Tere sõbrad! Tšau! Mõtlesime, et kuna täna oli mõnus soe ilm, 24 graadi, tuleme jälle loodusesse, teeme veid süüa ja vaatame, ööbime metsas jälle. Oleme siis, ma ei tea, täiesti kõrvalises kohas kusagil metsa sees. Inimesi siin ei ole, väga mõnus rahulik ja kohe nimi on Kukemetsa onn, mingi selline koht. Et kohe näitan teile. Kohal jõudes on siin kohe mingi kaartitärgid. Metsas siin on kasvavad kukeseened ja igast asjad. Siis on siin selline söögilaud. Näete? RMK Kukemetsa metsaonn. Ilusti sealt GPS-ist leidis üles selle koha ja vaatas meid kohal ilusti. Siis on siin veel selline lõkke koht, kus me hakkame kohe süüa tegema, sest me ei ole täna söönud. Autot ei oskanud kogele panna, panime siia samma, et siit on hea asju võtta. Siis siin on selline maja, siin saate ööbida, siin saate süüa teha, siin saate talvel istuda, kui teil külm on. Et selline, et keegi on magad seal. Talvel siia teete keskele tule, magate siin pinkide peal näiteks mõnus või teete süüa. Grillvardaid teetud siia maitse ainud. Et jah. Samas me võime siin ka magada. Siin on ebamuga. Me võtsime igaks üks telgi kaas, et magame telgis. Aga ma otsisin tegelikult netist juba varem, et ei viitsi telgi kokku panna seekord, et tahaks metsa onnis magada. Et siis ühesõnaga, siin on see puukuur. Jälle hea asi, saab puid lõhkuda. Puukuur ilusti puid täi, kuivad mõnuse. Aga me magame seal üleval, sest öösel juba maapind läheb päris külmaks. Et eelmine kord väga meie magada ei saanud, et proovime siis see kord natuke kõrgemal magada. Redel on mäda, jah. Et proovime siis kõrgemal magada. Ja siis ei tohiks maapinnast külma tulla vaata, et paneme me oma madratsid ja magamiskotid süüa. Ja arvan, et tuleb päris mõnus selline ööbimine meil seal. Et aga kuna kell on juba õhtul 5, me ei tulda hommiku seekord, siis süüa tahaks kohe teha. Ja sõbrad, nagu ma enne ütlesin, et see on kukemetsaonn. Siin on hästi palju kukeseen, siin on plakatil ka kirjas. Aga vaadake lihtsalt siia maja ümbrusesse. Näete, mis seen see on? Väike kärbse seen, aine. Mis siin kõrval on? Ja see metsaalune seeni täis vahet ei ole, kuhu sa vaatad. Täis saab pekkis nüüd. Vaata, kõik on täis. Vaata, kui suured. Korralik kraam ikka. Siit saate minna väikestele matkale. Peldik ka olemas. Paperit on, ei aise. Teed äda ära, viskad turvast peale ja asja ants. Aga tõesti, nagu mis asja, igal pool on seal mustiku põõs. Ma ei tea, kas mustiku aeg on läbi või? Ah, vist on. Aga seen on küll tohutud. Jala tahad ära muud. Ei. Aga kõht ühime ei ole täna söönud, et teeme siis esimese eine. Et üritan siis selle lõkke põlema saada ja vaatame edasi. Sa
sõbrad, et see kord gaasiballooni kaasa ei võtnud. Ostsin magneesiumpulga. Et proovime siis sellega täna lõkke põlema saada. Pole elu sees kasutanud, aga vaatame, kas saab asja. Ühesõnaga. Ei oska. Kes ei tea, siis see on see magneesiumpulk ja see on siis selline metallitükk, millega sa tõmbad. Siis peaks seda tulema selle sädemega, sa peaks lõkke põlema saada. Mul null kogemust, aga vaatame, kas saab asja või ei saa. Kased oht oleks vaja. Aga see on nii väike kask, et neid ribasi annab siit otsida. Me keegi on graafinud käsitama. Vaata, äkki leiame suurema kase. Vaata, suur kärpe see, mille vaatame. Vaatame siis seda hiigla kärpe see. Näe, siit on nii palju vahetud seda. Tundub, et tuleb ka hästi. Proovime sellega. Äkki saame sädeme. Leidsin kodust, hea noa, tugev selline ots, saad lüüa ka veel. Puhes on jahi noad, kurat 100 euri. Teritasin ära. Proovime kuhest. Ei. Otsaga. Sellega? Jah, lükkad. Oh, ennast põlema võimane. Väga vist. Kas ma nägin sädet? Ole kus! Mõtetu, ma ei viitsi. Kas prof näitab, kuidas asjad käivad? 10 tundi hiljem. No kas või 10 tundi hiljem. Põlema tuleb saada. Nüüd. Mõnus tossukas. Jah. Kas läheb? Hästi. Kert eitab onni. Kert eitab lõket. Et sa saaks arstis süüa sooja sööki. Aga sellega läheb ka mitte. No võits, aega läheb ikka, enne kui korrat. Tegelikult liiga hilja tulime. No tegelikult tulime, jah. Aga noh, mis seal ikka?
No kun nii jääme ööseks, siis vaheti ole, mis kell on. Jah, täpselt. Mis nüüd? No siin on nüüd oodata, et tõmbaks tule alla ja saab panna paksemaid puid juba. Ma siis näitan. Selline kali. Appelsini maitseline. Ma soovitan väga seda. Soovitada. On hea ju. Mina. Ei ta on hea, täitsa jooda. Oma isiklikult on linnuse kalja sõber. No seda ei ole saada väga kuskilt. Pole hull. Päike hakkab igastajast loojuma. Me pole veel esimest söökigi teinud täna. Praami täis jälle, aga telki peal üles panem. Panna. Panna juba pähe. Nii. Okei. Okay. Palun. Ma kseenele otsa. Ah, meil on see. Uuestiks. Ma olen ootas. Noh, lõkka läks palema. Äid Jaane. Mina tulega. Siis läheb juuksed lähevad siis palema. Ja see on hea rauvast pann. Aga see on täiega raske. No, käsi läheb kohe nii. Ja. Aga muidu siin on väga ilus, mõtlen. Vaata, päris ilus päikse loojaks siin on metsa, siis see hakkab tulema mõrand. Taga, jah. Vaata, sedamad lähevad kõik sinna. Lähevad, jah. Väga hallab. Nii, kohi! Mis sa mõtled? Ma võin muidu kaota siia ka. Igaks juhuks, siis see kõik läheb sinna. No, ise teha. Tulest kaugemale. Driving skills. Madal auto. Sobib. Kirtan ainult rääkima, mina ei ole üldse. Ühesõnaga, nüüd ootame, kui nii korralik süsi tuleb, järgis särgi. Ja siis ma olen nagu sangar seiklus filmis. Tegelikult siis saab süüa tegema hakata. Mis sööki ma täna teeme, Ilona? Oota. Seda näevad pärast. Sellega läheb nii kaua aega. Ma viskan mõned alud juurde ja siis teeme äkki väikse mängu. Nii.
Ma kohe toon. No nii, sõbrad, nii kaua kuni see lõke siin põlevane. Võtsin kaasa kiiruga kodus minutiga, tegin väikse märklaua. Vaatasin, inimesi ei ole mitte kusagi. Et ma arvan, võtame selle sama vetsu kõrval selle paksu puu. Või noh, võibolla liiga midagi paremat. Ja proovime hiljane aiakõra. Tavaline, vanaaegne õhupüss. Üks kuul käib sisse. Ja siis proovime täpselt lasta. Et kuna siin inimesi pole ja noh, see on nii väike pauk, mida sa teeb. See on ikkagi õhkrelv, mitte tulirelv. Et siis proovime täpselt lasta. Kelle on ole kunagi lasnud? Proovinud vist avanja. Olete? Sinu. No seda sama või? Ma ei mõleta. Kuda läks? Noh, aga siis otsime koha ja vaatame edasi. No nii. Mul ei ole mingi teipi ega midagi kaasas. Ja panin siia. Eks ma ole kindlasti silmad kõrvad lahti, aga siin on täielik tühjus, siin ei ole kedagi. Aga tavai, Lants, tule. Pane üks kuul sisse. Kuidas? Ma tead küll. Ei. Hoia parema käega püssi käes. Ja sellega löö klõks alla. Ja nüüd suru alla. Anna, nii saad ka panna. Nii pidi või? Ikka teravam, ikka sinna pool. Nüüd lõi kinni, võta otsast. Otsast. Ja klõks. Lähe. No siis sa pead ikkagi, hoia käes kõvasti. No. Pedru pead ära tegema ja nüüd lööd tagasi. Löö, mitte ära. Ja lähme lähemal. Ja kunagi ära siia kellegi poole. Alati hoia maas. Ja näppu ära ka päästikul hoia kunagi. Ma ei tea, kust maalt oleks paras. Siit samast. Teeb kõva pauku. Ei, töö. Vaata, mitte meetrit on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 meetri pealt siis. Vaatame, kas Ilonal õnnestub pihta saada. Oskad lasta? Ei. Selle käega võid siit alt hoida nagu. Ai, anna, ma näitan sulle. Jah, no näiteks. Ja vaata. Proovi siis siit august läbi vaadata. Ja seda, et sa näeks, ja siis proovi keskel. Seda võib tagasi. Ei. See lõhk. No vaatame. See lendas maha. Kas said pihta või sa? Ma kuulisin. See lendas maha kuski, ma kuulisin. No siis sa lasid vastu maad. Kuidas? Sihtisid liiga alla. Anna, ma proovin. Siis teeme korda mööda. See oli vastu puud, ma kuulsin. Siin. Kus? Äkki see oli hoopis minu oma. Oli. Tavai, proovi sinna. Pane selle kooli sisse. Vaada. Lendas välja kogu. Igaks juhuks. 22 pluss saab olla. Nukku peab ära vahetama, jah.
mööda. Ma nägin, jah. Proovi veel. Tee lahti. Ma ei jõua. Minna natuke lähe. Mene siia tuti veel. Mida? Ma ei tea. Tundus küll. Muidu oleks kõva aeg käinud. Ma proovin. Ka ma sihin ju. No juhu, nii tahesti. Sul käsi võibolla käib, vaata, see on suht raske. No nii, kas teine näeb pihta? Kuulda oli kell, mida. Siin. Ma proovin ühe veel. Prooviks kaugemalt. Ega ma ei ole kunagi harjutanud sellega, kui ausel. Nii kaugelt. Proovime lihtsalt. Vaata, kas kuulad kolksa. Tegelikult ma ei näegi seda punast, seda peagi. Läks küll, ma kuulsin. Nii. Näed, kõrvõttis on. Nii täpselt. Su jaavas käinud. Ma kuulet, AK-ga oli ikka kõva paugutud. Mis mõttes? Võta. Ma saan ikka. Minna lähemale. Oota. Vaata, siit august terve aeg. Ja terve aeg sa pead seda kohta siin nägema. Selle järgi, kui sul see läheb üles või alles lased mööda. Ei, ära silma juurde kunagi vahe. Oia normaalselt. Aga sa pead seda kohta ja siit, siis läheb täpselt. Mõelda, vist. Ei käinud palku või kesa? Ei käinud. Ei. Aga miks on erilane? Tule nüüd siia erilane. Huvi pärast tahaks. Meis kaugemalt proovin. Nii kaugelt. Ma ei näegi seda siit värki. Siia. Tahad proovida või? Ei taha enam. Ei taha. No ma panen siis ära. Panen kinni või? Pane. Ma teen väiksed need pulgakesed õhtuks. Saab lõkke ääres vahu kaume grillida. No nii, sõbrad. Hakkame siis süüa tegema. Ja söögiks teeme ühesõnaga. Me tegime kodus juba eeldöö ära. Me ei viitsid siin tunda veeta, et keedu kartul on meil olemas. Keetsime kartuli kodus ära. Ja teeme siis praekartult sibulaga. Ja kui see on valmis, paneme kõrvale. Ja siis teeme kukkeseene kastet. Ilona käis perega metsas ja said tohutud suured kukkeseene kotid. Väga palju. No ikka väga palju said. Ja võtsime siia kaasa, puhastasime ära ja värgid lõikusime juba katki. Et teeme ühe korraliku maitsva kukkeseene kastme. Kartul, praegu kartul sibulaga ja siis on meil värsked salatik kõrvale. Ja. Aga teeme seegi ära ja siis vaatame, mis me edasi teeme. Nii. Ilona.
sibul. Meil on vaja sibulat lõigata. Sibul on seal. Võitsin samas pingi peal, sa viskad panni peale nüüd. Ma pean ära koorima. Master chef. Nii, kas meil kui suured tükid? Täitsa suva. Sellised suured. Kui sulle maitseb suuri süü? Ma teen poolegi. Ühest. Mitu? Oota, mille jaoks see oli? Kaks tükki on hommikuks. See on kartule jaoks. Jah, kolm tükki. Mis hommikuks? On kaks sibulat. Praegu läheb mille jaoks? Praegu kartule jaoks. Üks või? Kolm. Aga, jah, mul läks meelestele. Näitame inimestele ka, kuidas me teeme siis maailma parimat kukke ja seenekastet. Ei, kõigepealt tuleb nagu nii prae kartulid. Paneme veits võid. Veits, päris palju. Meil on palju kartulid ka. Või. Nii. Kohe läheb kolmas sibul ka, aga mul on hakkunud. Et kuna kartul on keedetud, siis ta on tegelikult valmis. Ja me tahame lihtsalt natuke enne ta pruunimaks lasta. Et siis paneme, kuna me kahte panni ei ole, siis paneme kartulid kõrvale, praegu kartulid sibulaga. Ja hakkame kastet tegema ja pärast paneme siis kuuma kastme mõnusest peale. Mõnusalt sibul kuld pruuniks lasta. Kartul peale visat. Ma juba tunnen seda mõnusat prae sibula asja, ma ei tea, kellele meeldib siis mega. Aga ma panen kartuli peale. Prae kartul tuleb alati parem, kui sa ennem keedad. Ära nüüd. Ja siis praeg. Just nii. Nüüd lakas tärisab siin. Ja siis teeme kastme. Oi. Mõtle, kell on õhtu kuus. Ja me pole ikka sõnud ise kommikust. Ma ühe saiakki sõid. See ühe saiakki sa sõid, jah? Tee peal. Aga noh. Mõnus. Mõnus väike tuuleke toob välja. Ilus koht isenes. Ütleks väga ilus. Rahulik ka. Tähtsad asjad. Apelsini kalja vahelduseks. Jääme. Soojaks hakkame jääma. Täna meil on siuke teistmoodi see, et meil saas lõkki jääle. Oi. Aga alati ei pea saas lõkki jääma. Ma võtsin kuradi vaigus kinni. Vaigus kinni, käed kleepu on. Mm.
kõik sipulad on seal. Ja sibula peab ära võtma, muidu läheb kõrbem. Näitan. Coca-Colas pung. Ilona juba tegi hea töö kodus, et pesi ja lõikas katki ja. Siit tuleb mega kaste sõbrad. Vähe, aga tegelikult on seda päris palju. Oota, pärast näevad, pärast me ei jõu äragi sõia seda. Kõikki kõunud on nii head, ilusad värvida. Oodan, et kaste mul. Vabalt. Nüüd tõmbab kokku sinna. Kõike looi. Väike loe, või? Et need on põhimõtteliselt valmis. Ja me saame kohe kastelt tegema hakata. Nii. Kukke seened juba mõnusad mulisevad, kord proonid. Paneme soola. Soola. Sidruni pipar. Sidruni palav. Paneme toidu koore juurde. Isegi viis. Kui kuum. Ühest piisaks isegi. Ma ei tea, kas teine mahub. Mahub. Oota, see on viltu. Vaata, mille ajal. Ai. Nii kuum. Mis asja? Ma pean... Ma ei saa kallata nii kuum. Kuum värk on. Oota, sealt ajab üle. Ei ajada midagi. Ma pean nüüd tagasi seda tästa. Ma ei saanud kallata, mul küüned kõrbesid ära. Vot see on. Oi, ma ei saa. Siin on nii kuum, et ei saa sigadagi. Ma pean natuke midagi mõtlema välja. Nüüd on ka pärinud. No saad toidu koore mulisema mõnusalt. Keema. Ja kõik kira läheks. See peab nüüd minema mulisema. Laseme mulisema ja siis paneme merevaigu juurde, ootame veits ja valmist on. Aga tegelikult nii kaua me saame juba söögi asjad valmis panna, et kui see valmis saab, saab kohe sööma hakata. Eks sa pane siis? Jah. Sõbrad, kaastame valmis. Ära nüüd maha lennutased. See on nii valge peegeldab, aga see näeb nii hea välja. Ma tean, et see on hea. Onju. No iga tähes. Kert paneb kartuleid. Tee, mis lõhnad siit tulid.
Ikka veel kuumad. Ma panen niimoodi, siis maub salatit. Saab juurde tõsta. Jaa. Kila voolab. Sibula kartuli no, täiesti rekkis kui hea. Salat. Tahad limpsi või kokat? Limpsi. Värske kapsa. Porgandi salat. Külma kast jälle jääd täis ja hoidis joogid mõnusalt külmana. Katsu. Vaata pudelil higistab. Nii külm. Nagu meie higistame. Metsapildiga. Kus sa vee panid? Vesin autos. Natuke võib ära lobistada, äkki on natuke tolmused. Ma teen ise. Imelikud lõhmislõhmad. Hääled on metsas. Vihma kallab. Päikese limona. Seda ei ole ammu joonud. Ma vist ainult ühe korra seda joonud. Ühe korra on vastu, jah. Päris hääli. Tavaline mulle muidu meeldib ülirängalt, aga noh. See on nagu midagi uut vahepeal. Vahelduseks tahaks midagi muud. Jah, täpselt. See, et sina siis seal pool ma panen. Sinu selle siia pool. Jah. Panen selle ära. Värsked salts. Nüüd saame küll väga täis kõhu. Rõua ära otsalt äragi seie. Kuuled seda? Linda või? Ma ei tea, mis see on. Nii palju saltsi. Ei ole midagi, salat on hea värski. Ma peaks oma selle kiirtoidu ka. See küll kiire tegemine ei ole. Raske toidu kava. Kukkas on nii kastet. See on nii kuumel, et see koor tuli kohe peale. Ma oleks pidanud suurema selle. Võtma. Mingi kulbi või midagi. Suht jääbki sinna tõstma, aga noh. Ole midagi. Külmana tõmbab üli kokku, vaata, paksuks läheb ja kukeseen tõmbab kõik koore sisse. Võt, uskuge mind, praegu see on mega hea, aga paari tunni pärast sööta, kui ta on sisse tõmbanud korralikult need maitsed, siis on mega hea. Oota nüüd. Võt, see on söök. Võt, see on söök. Ma tänan. Kert poleme endale ka ja siis teeme maitseproovi. Kostet on küll palju. Seda saame siin õhtu otsa järada. Isegi ilma kartulit saab seda nii süüa. See on nii hea. Mingi päev Ilana tegi. Jahtus maha. Ma läksin kuradi kulbi kallale. Lihtsalt tagusin sisse. Nii hea lihtsalt. Nii. Teed teist testi või? Ma arvan, ta on väga kuum. Aa jah, on jah. Tuli kuum. Las ta natuke jahtub, siis me teeme teile. No nii, Ilona proovib siis. See tundub hästi kuum. See on just uskumatu, kui hea see on. Ausõna, meil on välja. Ma tahaks ka.
kuum ikka või? See sibul ja kartul ja kuke on täiesti lõpp. Üli ka. Ma panen nüüd kaamera kinni. Kaua te ikka vaatate, kuidas me sööme siin. Et sööme ära ja vaatame, mis me edasi teeme. Et jah, üli kõva. No Jaana, kuda toit oli? Väga hea ja mu kõht on nii täis praegu. Nii raske on olla. Väga vaev. Me sõime kõik praegu arteid sibulaga ära ja kastet kohe peal. Salate. Esimene söök ka täna kõhul lõhkema, nii reigelt. Aga sõbrad, aeg on magus täideks. Võtsime. Käisime koobist läbi. Mis need on? Ei näe. Pöösõnaga, väiksed moosipallid. Ma ei jõua praegu hausel. Pärast poole võtan. Ma tean, et need on head. Me oleme söönud nii. Mõnus. Väljas hakkab juba ämaraks minema vaata, et viime magamise asjad ülesse. Et parem asjad kokku, siis ei pea pärast pimedas jamama hakkama. Ja siis vaatame, mis me edasi teeme. Ei, hoia nii, et sa ei hoia niimoodi, muidu võib käe peale minna. Kuidas ma hoian? No kurad, küll, jah. Sa võid isegi siit kinni või ära siit hoia. Karju. Sa ei saa aru, ju. Ta võid siis kõik mind täis praegu. Oi, päris. No nii nagu enne öelda sai, siis ei pidanud telki üles panema, kuigi see on kaasas meil. Et saame elus esimest korda magada pööniku peal. Ei, jah. Lähme lakka, nagu vanasti öeldi. Lähme. Minge naistega lakka. Nii, jah, me lähme lakka siis. Mul on vaja. Mis sul vaja on? Hoida kinni. Ma vajan maha. Ise tead, kui ma maha lendan. Vaata, pea peale kukku. Mis on tema, mõske? Ma ei ole trenni inimene. Astu sinna, see läheb katki. Astu üles. Ma ei paindu ju. Saad ja, proovi. See lendab nii. 1, 2, 3. Näe, tuli teda. Näe, ma teed poolt enne. See jääb peale, mis midagi teha. Aga see on... Hakka, oota. Võta juba mult asju siit. Oota. Ära rohkem ühest, pole mene. Ma ei ole kindel. See tõndub nii jube. Ei ole midagi. See on, pole kedagi peale zombide. Võtta üks ära. Juba. Mul värisevad see salad. Mul ei meeldi ronid. Nemad vastutavad mu surma. Jah, RMK vastutab. Jälle surma. Kogu aega Ilon saab igas videos surma. Ei saa kiva. Oppi, see ei ole.
Redeli peaks küll keegi uue tegema, see on suht nädalaike reis. Aa, see on nii must. Oh. Kannattaa, mistä ei kannata? Siinä on nii pimeä. Sä räägid alati, et sä tahadki pimeides magada. Mitte nii. No, ma võin nuugi lähti jätta ööseks, sest tulevad kõik putukad sulle siia. Nii ta. Kui pikk see on! Oho, küll ei kaua. Jõuad puudu. Ei saa saa puudu. Keera ilusti üle. Kindelt liiga tühi jala. Ei jala. Tõmba. Lõhtin. Käädest ümber keerama. Need. Ja siis saame kirjagada. Jah. Tekkal, madrassid täis ja nüüd on vaja avada magamiskotid. Mis on ka jälle mingi... Kitsas selles. Jah. On muska avada. Kõitsid lukku juures töidi lähtida ja siis on hea sisse pugeda. Ja nüüd iska see külg üle, jah. Toble tõudruk. Ilonal tuli mingi isu ja kohe küsime tält, mida ta tahab. Ilon oleks hulluks hoopis. Ei, me teeme vahukommi. Vahukommi? Peal. No proovime. Võtsin ühe pakki Haribo vahukomme maasikava ja vanilja maitselised. Proovime siis. Sutskame otsa. Saad roosad või valged? Suva. Nii, näed. Need on küll väiksed. Lähme teeme siis vahu kommi. Ei tohi ära kõrbeda. Ära siis väga tulla sisse pane hoia kõrgema. Ja vahepeal keeruta või ma ei tea. Leepuvaks läks natu. Vaata kui suureks see läks. See on tuline. Aga nad söövad ju kohe, nii hästi lõhnab. See on tuline. See mõnus ja suur tuleb siia peale. Krõmps on üli mõnus. Üli kõva või? See on hea. Saad mulle siia ühe valge otsa panna. Käed leepuvad nüüd. Oi.
Magus ja pomm. Vaata, kelle ma leidsin. Mis mõttes kelle? Pillukene. Ja see piin. Oi, piin. Vaadake, mida kas on näha. Nii väikene kärn kannakene. Saadame koju tagasi. Noh, kann. Mine nüüd. Ole. Aga ära puutu sellega toitu. Oi, ma söön sellega. Kohe jää vahu kõmmi. Ilona on mulle alati öelnud, et kärnkonnad on mürgised. Ma olen väiksest saati neid näppinud. Siia maani pole ära surnud, nii et ma ei tea. Aga sa ei tohi suhuga. Vaata, kohe panen. Eile niitsin muruvaias ja näitasin sulle kärnkonnas ja pärast sain kohe õuna. Ostsin omale Euronixist akupanga. 25 000 amprit vist oli. Et juba lean ikka, kui sul on varu akus ja asja vaata. Üks on koheks sees ja siis teised laevad. Et saad kogu aeg kasutada vaata. Mitu akut peab ikka olema. Ühega ei saa mitte midagi, nii sa saad nii kiiresti tööks. Nagu ta on. Kolm pärast pakki põime kahe peale jäädeks kõrvalt. Natuke istume, puhkame, räägime. Ja siis peame veel midagi täna tegema. No nii, sõbrad, kuna hommikul ei viitsi teha, siis teeme hommikusöögi asjalt nüüd õhtul valmis. Et ossime, aga ma ei ütle, mis me teeme hommikul. Hommiku näete, aga me keedame. Ossime võti mune ühe karbi. Et keedame need ära ja teeme ühe une tee. Et siis tuleb hea uni õhtul. Ja teeme une tee. Paneme sisse mett. Ja keedame munad ära. No nii, Lantsi. Näite, kuidas asjad käivad. Mis me keedame enne munad või? Teeme enne tee ja siis paneme munad. Kalla vett täis pott. Pead vist uue tee võtta. Ei piisa sellest või? Ma ei tea, kas on kaks tassi teht, ei tundu küll. Kaks peame kätt, ma amma pesu peale. Nii. Võtta need laiali. Nii. Keera kaas lahti natukene. Kummal? No, nii. Ma ei oska. Ei oska. No, ma ei saa. Keera nüüd enda poole seda. Nii. Veel. Näe. Keera, keera. Ja, nii. Ja nüüd vajuta siia. Kuhu? Siia. Või niimoodi. Tõks. Vajuta tugevalt. Ja pane pott peale, kui tasane pind sul on. On ilusti keskel. Teeme siis une tee omale valmis.
ja keda me munad. Ja hommikul siis näete, mis me süüa teeme. Pendlid. Kuradi kärpsed on siin jo. Limonaadi peal. Need on need väiksed mini äädika kärpsed, aga ma ei tea, kuidas te kutsute. Need tulevad ju sellist magusate jookide. Sest vaata, kus me oleme metsas. On meil siin tee ilusti ära tõmmanud. Lisame metsia juurde. Paidis. Pane ikka, tõmba mõnusat magudet. Tervisele käe. See ei taha välja tõmba enam. Piisab, see juba meid palju. Proovime ka siis. Kuum raudselt. No nüüd hakka siis lugema 5 minti. Oh, hea. Ta purskab välja juba. Keele seda väiksemaks. Veits kuum on, pead puhkuma. Terviseks. Ilusta aivan. No nii, aeg üles minna, oma asjad mugavaks teha ja vaatama. Vaja sealt lamp käima. Mul on. No, keera teist pidi vaja sisse. Ega ma ei üldse seda ei usada. No see on ikka väga mäda, jah. Võtta nuga. Anna oma vilminne. No, ma ei tea, mul pole vahe. Ma väge. Peab meid kahte või? Seda ma ei tea. Kas rakiseb või mitte? Miks ka laud liikus, kui sa peale tulid? See luks, mis krikises. Oota, mis pimedus seal otsa. Paneme lukku, sest kallid ei tule. Nii lahe jääb. Mängu. Vana akupank, seda on hea väikse valgusena kasutada. Aga sinu see krõbiseb. Ma mõtlesin, mis see krõbiseb. Keldi madrats läheb paika palju. Meil on sinna... tipikastnud aia ürtidega. Mõnusad külmad võtsin. Igasugused krõpsud, värgid, särgid. Et põhimõtteliselt me sööme nüüd krõpsutippi, vaatame TikToke ja videosi ja jääme magama. Ja teeme nii, et hommikul näeme teiega. Jah.
Nii teeme. Tšau praegu. Tšau. No nii, tere hommikus, sõbrad. Siis on nähagi. Ega vist. No nii, öö möödas. Päris selline omapärane öö oli. Mõne aja pärast räägime natuke. Tõsi. Erilane. Või. No nii, tere hommikus, sõbrad. Öö selja taga. Päris mõnus selline oli. Ilus hommik on ka täna. Et eile õhtu siis sõime krõpsu tipiga seal vaikselt ja vaatasime videos ja siis mingi 12-1 vaiku juba peaaegu nagu magasime, mõnus oli seal soe, värgid, särgid ja siis kuuleme all, vaata, meil on seal puuriital. No me arvasime, et mina arvasin, et nagu puud libisesid aine. Ilona ütles, et tema kuulis nagu, et keegi oli võtnud puid ja lõkkesse juurde pannud. No, ma ei tea, ne. Kott pime oli väljas mitte midagi näeval. Ja siis proovisime magama jääda jälle mingi paar tundi. Kuulema, auto tuleb siit hull lähedalt, vaata meil sellele majale. Vaata tee siin. Sealt tuli auto. Meil on see hütike siin samas. Et tuli auto. Sõitis siia sisse meile. Tuli kuhugi siia hoovi peale. Me olime mingi pool unest äiega seal mingi. Ja tuli pukse lahti. Tuleb meil sinna hüti juurde. Tuleb sinna redel juurde täitsa. Ja siis vene keeles ütleb midagi. Ja siis läks minema. Jälle ei saanud magada, vaata. Proovid seal magada. Ja nüüd hommikule just tuli mõnus selline mõni niimoodi. Maga, võibolla tukkasin ka veits päris hea all. Ja no, ma ei tea, ärkasin ühesse. Kell on hommiku 7. Et mõned asjad koos, pesin hambad ära juba. Ilus hommik, no vaatame, mis Ilona teeb ja mis Ilona arvas sellest. Ilantsu! Mis heis on? Kui ta öel? See on sama, mis eelmine kord. Mis eelmine kord oli? Ei saanud magada. Ei saanud magada. Miks sina ei saanud? Ma ei tea. Putukeid oli palju või? Mm. Palju? Meil oli siin, me tapsime vist mingi 10 koibikut ära neid pikkade jalgade kämblikud. Paar seda iiglaslikku musta ämblikut. Puugi leidsin õhtu käe pealt. Mingi veidraid putukeid oli siin laudade vahel. Erilane oli hommiku madratsi peal. No ühesõnaga väga palju. Hea mõnus soe kuiv kohta, et putukatel tolla see. Ja valgus ka, mis meil oli siin kõik. Aga ei, väga äge oli minu arust. Ma olen tegelikult päris fresh. Ma sain korralikult tukkuda. Aga jah. Vaatame, pakkime asju viime auto peale ja siis vaikselt hakkame hommikusööki tegema ja siis vaatame edasi. Natuke prügi jäänused on üle jäänud, ei taha siia ette. Tuulega lendab minema ka. Vaatame, kas me leiame siit põlgi. Üldiselt väga ilus ka, hästi hoitud. Põlgi kasti siin pole, et kõik ise toota ise viit ära ka. Väga hästi hoitud. Kellegi ei võitsu pakkena.
On hää küll. Metsamasinat painti just tööle kuski. Üli kõvalis, nii ilus. Aga aega on vaikselt hommikusöögiks ka, et lähme teeme siis selle ka valmis. No nii, Lants, sa hakkad sibulat lõikama. Munad tuleb ära koorin. Ma võin vaikselt koorida. Peale ampa pesu sibulat siia. Need on nii väikesed munad, et ega ei oskagi. Koor. Ma ise pole kunagi väga võti mune söön. Elu siis olen käinud ühe või kaks korda söön. Ega ei mäleta ka täpselt enam. Ma olen tühest isegi viis, ma ei taha palju sibula. No mina, mulle läheb mingi neli viilu sinna vähem. Okei. Nii halb on neid väiksed munekoorid. No mulle muidu tund aega, jah? Okei, on täiesti halb. Aga päris omapärane koor selline vaat. No nii, sõbrad. Vutimunad on kooritud. Sibul on viiludeks lõigatud. Nüüd tuleb munad... Munad katki litsuda kahvliga, majoneesiga ära segada. Siis ostsin sellised street foodi mingi kettad, kaks tükki. Paneme muna täidise vahele, sibula rõngad peale ja ülikõva. Ja nii teemegi, nii teeme. No professionaal, näite kuidas sa teed siis. See vehme kahvliga või? Jah. Yeah. No, väga halb. Valge nagu kumbe. Jaa. No maitse on ikka. Muidugi... Need, kellele, ma ei tea, mingi majoneesi meeldi või misega, siis nood võivad panna mingi pipata soola ka siia, aga kuna majoneesis on juba hea maitse vaata, siis see toob muna maitse eriti esile, et me lihtsalt paneme alati majoneesi ja meile väga meeldib. Mina kodus üldiselt võtan kaks kanamuna ja kaks supilusikatäit majoneesi, segan ära ja saan mulle ilusti kaks suurt sellist võikut teha. Läks näita palju? No ma juba nägin siis, kui sa kolmandat või neljandat tessid, et kõrat vist on palju. Aga ei ole olla. Vaata, me paeme kahe saia vahele, siis ongi maitset vaja. Mis teed? See ei käi lahti. Ei, pane siia. Teise lükkad peal, või noh, sibula paed veel vahele. Seal võrdselt ära jagada, siis... Nii hea lõh, täitsa pael. Ega sul on siin nii palju veel, sa pead paksemalt panema. Sest teine sai läheb peale, aga maitseta ma ikka tunda kõrat.
Jaa. Sai peale. Burger. Oot sõbra. See on ikka kurat. Ma vaja ta kätte saada. Õieti. Oh. See muna võie ja see värske sibul täiesti pahel. Nii hea. Noh, ei lois. Krõpsust täis. Mulle läheb, nii maitseb see, ma ei tea. Uskumatu. Täna on meil magustoiduks vana aja ananassi komm. Paar kommikest põske, küll on hea olla. Mõnus nostalgia laks, no. Lähme vaatame siis veel korraks üle, et ikka kõik puhtaks sai. Ja... Nii. Ilus, ilus. Puhas. Prügi on kokku korjatud. Plats on ilus. Koju minek. Loodan, et teile meeldis järjekordselt meie väike metsalaiv. Kukemetsas, Kukemetsa onnis. Oli väga mõnus. Öö, päev, õhtu, hommik. Väga tore oli. Ja ma arvan, et sõbrad, näeme juba järgmises videos ja olge tublid. Tšau!